Halo abang-abang, mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. RILI, Keke, Like, SAH, Rere, Sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya Sare, Lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Iya udah ya, tapi maafin aja ya. Enggak. Ya elah wadon, kalau marah jelek banget deh adatnya. Udahlah. Maafin Ika ya, Mak. Nggak bisa jaga diri. Ika nggak tahu harus gimana lagi. Maafin Ika ya, Mak. Kalau selama ini Ika nggak bisa bahagiain Mama. Ika pamit. Kak, Ika buka Kak. Kita makan dulu. Dari kemarin lu belum makan. Kak, Ika, kemana ya Ika? Kok nggak nyaut-nyaut? Astaga Ika, apaan sih lu teriak-teriak, Cak? Itu lu mau ngapain? Megang tambang. Jangan bilang kalau lu mau. Apaan sih? Pikiran gue masih waras kali. Masa cuma gara-gara keperawanan gue hilang, gue mau bundir? Terus itu tambang buat apaan? Buat bikin jemuran. Jemuran kan putus kemarin. Awas ya kalau sampai macem-macem. Enggak lah. Ya udah, ayo kita makan dulu. Bikin jemurannya besok aja pagi. Ya udah yuk. Mah, bukain pintu mah. Enggak mau. Mama benci ayah. Ayah kan udah minta maaf mah. Mama nggak bakalan maafin ayah sebelum ada geledek. Yalah, kayak tekek jadinya. Yaudah, mama mau minta apaan? Ayah kasih 3 permintaan dah. Asalkan mama mau maafin ayah. Bener ayah mau ngasih 3 permintaan? Iya mah, yang penting mama mau maafin ayah. Ya udah, yang pertama mama mau liburan ke Bali ya. Buset deh, jauh amat mah. Liburan ke Pakis aja gimana? Kan sama-sama air laut mah. Oh, kagak mau nurutin nih. Ya udah kalau begitu mama nggak maafin ayah. Ya udah ya. Terus yang kedua apaan? Nah yang kedua, mama ngidam pengen ditilang polisi ya. Siapa tahu anak kita kalau udah gede jadi polisi. Yaelah, permintaannya aneh-aneh banget. Kagak ada yang lebih waras lagi apa? Oh, ayah nggak mau nih. Emang mau anaknya ileran? Iya udah ya. Yang ketiga apaan? Nah yang ketiga, mama pengen tidur di kantor polisi ya. Iya adalah, sekalian aja tidur di Nusa Kambangan. Permintaan yang lain kagak ada apa mah? Ngapa harus tidur di kantor polisi sih? Oh, mau anak ngileran. Ini kan bawaan cabang bayi ya. Ya udah ya. Ya udah, sekarang kita tidur dulu. Besok ayah pesen tiket buat ke Bali. Makasih ya ayah. Iya sama-sama. Tapi ayah udah dimaafin kan? Belum lah. Kan permintaannya belum dikabulin. Kalau 3 permintaan mama udah dikabulin, baru dah mama maafin. Yaelah, wanita emang ribet ya. Ya udah, ayo kita masuk. Ayo ya. Apa? Ika udah nggak perawan? Maafin Caca om, ini semua kecelakaan. Gak ada yang namanya kecelakaan. Kamu pikir ini jalan tol Cipularang yang banyak kecelakaan? Terus siapa yang melakukannya? Namanya Kobra om. Bentar lagi juga orang kesini. Udah saya Sherlock tadi. Berani-beraninya dia merenggut keperawanan anak saya. Saya saja nggak pernah merenggut keperawanan orang. Kamu tahu nggak? Saya merawat Ika seperti saya merawat anak saya sendiri. Emang Ika bukan anak om? Kan tadi saya bilang, saya merawat Ika seperti anak saya sendiri. Ya artinya Ika anak saya. Paham kamu? Iya paham om. Emang siapa yang ngajak Ika liburan? Saya om. Kok bisa kamu ngajak Ika liburan tanpa izin ke saya? Kamu yang seharusnya bersalah dalam kasus ini. Iya saya salah om. Maafin saya om. Kamu pikir maaf kamu bisa ngebalikin keperawanan anak saya? Kalau maaf kamu bisa balikin keperawanan anak saya, berapa banyak janda-janda yang kembali jadi perawan lagi di luar sana. Iya, saya nyesel, Om. Yang sudah terjadi jangan disesali. Lelaki harus pantang menyesal karena lelaki adalah imam dalam keluarga. Terus saya kudu piye, Om? Ya piye? Assalamualaikum. Nah, ini bos Kobra sampai, Om. Waalaikumsalam. Masuk, Om. Loh. Pak Presiden Direktur, ngapain kesini, Pak? Pak Rohimi kan? Iya, Pak. Saya Rohimi, staf admin di perusahaan Bapak. Pak Maulana, kesini ngapain? Oh, jadi Pak Rohimi orang tuanya Ika. Nah, lu udah pada kenal ini. Iya, Pak. Saya orang tua Ika. Kok Bapak tahu rumah saya? Tadi saya di Sherlock sama Toing. Saya kesini mau bertanggung jawab atas apa yang udah saya lakukan ke anak Bapak, si Ika. Saya minta maaf ya, Pak. Loh, katanya yang merenggut keperawanan anak saya namanya si Kobra. Oh iya, nama saya kan Maulana Kobra. Ada yang panggil saya Kobra, ada juga yang panggil saya Maulana. Kamu kenapa nggak ngomong kalau Bapak Maulana yang kesini? Lah, saya tahunya Om Kobra, Om. Ya sudah, ayo kita bicarakan masalah ini di ruangan saya, Pak. Sambil kita ngopi-ngopi. Yaelah, tadi aja marah-marah. Pas yang datang bos besar aja, lembek banget. Syukur deh kalau udah saling kenal. Orang tua Ika pasti setuju kalau Ika sama Om Kobra. Gue yang masih nggak rela ini. Baru juga jatuh cinta, udah dijatuhin. Apes. Gimana, Ing? Lu udah ketemu bapaknya Ika? Udah, Wer. Pasti bos Kobra dimaki-maki ya. Soalnya Ika bapaknya galak, Ing. Kayak Grandong yang di film Mak Lampir. Apaan? Yang ada dipecat ya kalau berani bentak-bentak. Lah, emang apa, Ing? Ternyata bapaknya Ika kerja di perusahaan bos Kobra, Wer. Masa berani dia macam-macam sama bos Kobra. Kayak di sinetron ya. Yang pas mah ini judulnya Menantuku Adalah Bosku. Ketahuan begitu gue ngikut udah tadi. Udah kagak usah dibahas lagi. Udah beres sudah semua. Tinggal hati lu doang yang belum beres ya, Ing. Masih berantakan kayak bibir doer. Udah, Ing, sabar, Ing. Gue yakin jodoh lu deket, Ing. Kalau yang deket, Marni dong. Boleh juga, oh. Kek. Kemudian gue kawin sama nenek-nenek dia daripada Ampo Marni. Ayo, ngomongin gue lu ya. Kagak, Pak. Kita lagi ngomongin banci kaleng. Jadi begitu, Pak. Saya minta maaf ya seluas-luasnya. Tapi saya mau bertanggung jawab sepenuhnya. Saya mengerti, Pak Bos. Saya juga pernah di posisi Bapak. Dulu juga istri saya hamil duluan sama saya. Haha. Tapi sebagai lelaki, kita harus bertanggung jawab. Karena laki-laki juga manusia. Kakak. Ya sudah, kira-kira kapan saya boleh melamar anak Pak Rohimi? Kalau bisa, secepatnya, Pak. Lebih cepat, lebih baik. Sebelum tetangga tahu. Karena mulut tetangga lebih tajam daripada mulut tetangganya. Ya sudah kalau gitu, malam minggu besok saya datang lagi ya untuk melamar Ika. Siapa, Bos? Pintu rumah saya selalu terbuka lebar untuk Pak Bos. Berarti kalau saya sudah menikah sama Ika, saya panggil Bapak apa nih? Panggil saja mertua. Nanti saya tinggal nyautin. Baik, mantu. Bisa aja mertua. Bisa aja mantu. Ya sudah kalau gitu saya balik dulu ya, Pak. Siapa, Bos? Jodoh memang gak kemana ya. Mau dia miskin, mau dia kaya, kalau memang jodoh pasti ketemu. Kalau bisa sih yang kaya. Gak. Gak nyangka ternyata bosku adalah menantuku. Gak.